Cystadleuaeth Dynwared athro celeb neu gymeriad allan o lyfr Ffês 3. 5 wedi cystadlu, Megan D, Zara, Emrys, Jess a Megan M. Ac eto, licen i ddiolch yn fawr i'r 5 ohonoch chi am eich perfformiadau. Nes I wir joio gwylio pob un fideo. Wedi chwerthu'n tipyn o hiwmor ym mhob un perfformiad. A mae'n rhywbeth dwi'n meddwl sy'n bwysig mewn cystadleuaeth fel hyn. Felly diolch yn fawr I chi am hynny. Sorry, blwyddyn na ddeg i'n hwyr. Mwyn I marco blwyddyn stres. O, fi'n stres. Dechreuwch ar y gwaith. Mae'n stressful yma heddi. Nawr te boys, bach o marfer corff. 1, 2, 3, stretch! Lan yn yche. 1, 2, 3, come on babes. No pain, no gain. Mae flwyddyn diwetha wedi bod yn heriol. Pawb adref ar y soffa, traed lan a bita masbar. Ordro take-away o clwb rygbi Tregaron bob weekend. Chi'n gweld golwg o rai y staff yr ysgol yma ers lockdown. Bulges fan hyn, bulges fan draw. Sy'n control gyda nhw. 1, 2, 3, jog, jog, jog. 1, 2, 3, come on babes. No pain, no gain. Mae dysgu lein wedi bod yn anodd. Mae dysgu chwaraeon tu'n ôl y sgrin wedi bron a bod yn amosib. Fyna dwi yn fy stafell fyw yn ei press-up a squat a chwysu fel mochyn. Ac fi'n credu bod boes blwyddyn naw yn logio mewn i'r gwers ac isten ôl y chwarae ffôn a joio. Mae'n rhaid I fi cadw ar y ffitrwydd ei haf yma I fi edrych am y ngorau erbyn y partis. Nes colles I mas llawer o partis haf deffa a rwy'n mynd I wneud ei laniau haf yma. Come on babes! No pain, no gain! They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and bless them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more. No pain, no gain! Right. There's too much noise in the lesson. Will, sit down and carry on with your work. We've got all this work to do. And I want it all done in the lesson. Because I haven't all learned in the lesson. I'm not doing homework. Because I know you're going to need help at home. Right, ferched, chi di bod fan hyn yn newid am 20 eiliad nawr, a sdim un o'ch chi'n barod. Okay, dwi ddim yn digon da. Chi'n blwyddyn 10 nawr. Ie, da iawn. Cadw fynd. Right, boys, okay. Fi wedi mynd ar 5 run bore yma, fi'n gwneud 3 workout, a fi'n ffain. Okay, come on, mae rhaid chi weithio mwy galed. Dal ati. Will, os gwm da ti? O, reit, cer i'r bin, a... Cer i'r bin, na, cer i'r bin. Dyma'r 5 tro nawr. Os fi'n gofyn to, fydd marcing coch. Okay, dwi ddim yn digon da. Reit, Megan, dyn fan hyn. Fi di gofyn a gofyn a gofyn, okay? Mae rhaid ti tynnu'r glyslysau mas. Dim fi fydd yn mynd I ysbyty, okay? Reit, ie, na dal nhw, reit. Reit, come on ferchen nawr, pasio'r bêl. Reit, Mali, gallwn ni cael siwmper off, please? Mae'n ganol geiaf yn Cymru, dyma'r Antarctic, okay? Fi'n iawn. So dylai bod ti'n iawn, reit, jumper off nawr, come on. Hello, Johnson here. Boris Johnson yma I ateb y cwestiwn I chi fel Great Britain might know about me. Question 1. How many bottles are allowed to take home from llaeth what? A clanfire? I don't know. I don't even know what llaeth a clanfire is. 2. Question 2. What does the Prime Minister do in his spare time?
I really enjoy driving down the M4 in my red Fiat Punto, right down from 10 Downing Street all the way to Tregaron, which is in Canolbarth, Cymru, to order my very own Farter Starter Burger from Pasha's Takeaway. Oh, I just made my belly rumble talking about it. I would 110% recommend. Question 3. Does Brexit make my passport expire? No. But it does mean you are entitled to a perfect new blue passport. Well, I think that's all the time we have for today. I did try my gorau glas to stick o mewn geiriau Cymraeg, so don't roast me, alright? I am your Prime Minister. So, till next time, cheerio, hwyl fawr. Mae wedi bod yn dasg eitha anodd eto I ddewis y 3 ucha a gadael 2 allan, ond dwi wedi dod I benderfyniad, a fel hyn dwi'n gweld hi. Yn drydydd, mae Jess. Yn ail, mae'n agos iawn rhwng y cynta a'r ail, trwch blewyn sydd yn ddi I fod yn onest, a dwi wedi bod yn pendroni tipyn bach, ond jyst I weid y gwaniaeth yw I fi, mae'r ddau o'n nhw'n maen nhw'n dynwared y bobl maen nhw wedi dewis yn arbennig o dda, ond mae un yn fwy polished na'r llall, a dyna'r gwahaniaeth, a hefyd mae'r person dwi'n rhoi'n gynta, mae'r fideo, mae fe'n berthnasol iawn i'r amser ni'n byw yn ddi a beth I ni wedi bod yn gyfarwydd a gweld ar y teledu dros y flwyddyn diwethaf. Felly, yn ail mae Emrys ac yn gynta mae Zara. Diolch yn fawr.